Asazi because indawo hlala sinayo honestly ayikho indawo hlala. Bacela uncedo abahlali kwindawo yoGobityholo iSlovo Park eKurhuleni kwiMpumarandi emva kokuba amakhaya abo aye atshabalala emva koqhushumbo. Siyethemba ngoba ukhona nje ngoba kufikile kukhona okuzokwenza iFriday sikwazi ukusizakala. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uhambele eFriday KwaZulu-Natal kwintlanganiso ephakathi kwamafama neenkokheli zomthonyama kulandela inkxalabo ngobusela bemfuyo nolwaphulo-mthetho oluqatseleyo kulo mmandla. Libekwe kwikhaya lalo lokugqibela namhlanje iqala lomculo womnqunqo uFezile Fair Faku eGqeberha eMpuma Koloni. Sinamkele kwindaba zethu andaba endodwa andaba nophumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Bacela uncedo abahlali kwindawo yoGobityholo iSlovo Park eKurhuleni kwiMpumarandi okukuzana njengoko amakhaya abo aye atshabalala emva koqhushumbo. Uninzi lwabahlali kule ngingqi lushiyeke lungenamakhaya kwaye awukazi unobangela oluqhushumbo kodwa barhanela abombi mgudu abangekho semthethweni ngesi siganeko. Bashiyeke becholachola insalela abahlali baseSlovo Park kulandela uqhushumbo olwehle ngoLwesihlanu noluthe latshabalalisa amakhaya aliqela. Sibona intuthu ishunqa la intuthu saqalathi intuthu le ngeyane engaka esukayo yasuka incane yaya ngokukhula ibamnyama. Masijampa sithi sizosiza sizwe ivoice ebizayo sizani masifika athi sizofika eduze yaqhuma lento qhumeka ukuqala athi qo yaqhuma kwesithu qo athi sathi sibaleka sibona amazenki indonke property phakamisa ngakithi sabaleka sacasha. Nangona ungekacaci unobangela woluqhushumbo, abahlali bathyola ukombiwa kwemigodi engekho mthethweni njengowona mba uphambili kule ndawo. Idalmate into yasemayini, into ezisebenziswa ngaphansi emayini ngoba kunabantu lana esihlala nabo abasebenza emayini bazazi lezi zinto. Ngoba namaphoyisa bazikhiphile baletha nezinja la bazikhipha. Kuzophela 3 years ngihlala la angizange ngababona kunozwa nje makhala umusic obusuku ngabantu nje abangabonakali isikhathi esininzi uzozwa ngomusic njengoba nithi ngina 3 years bahlala la kwiJard de front opposite nami mara ngizange ndababona. Omnye wamaxhoba linenekazi likhulelweyo. Mina bengiphuma endlini nagijima nithi ngiye egeyidini mambona intuthu wavela wathi qhume kanti sengiyafika egeyidini ngifika egeyidini nathola ukuthi igate likhiyiwe nacela uncedo anzange ngisheshe ngithola uncedo lapha nathola intuthu. Ngelixa amapolisa ephanda abanye abahlali basacela amalizo. Asazi because indawo hlala sinayo honestly ayikho indawo hlala but kukho abantu abathe bazozodonate. Usizo esilufunayo engathi mangasinceda ngalo kusilungisela izindlu lezi ezimoshakele nalamafestile lapha afakwe ngoba akusetyenzwa abantwana bethu bahlela abasebenzi. Ukanti uphando lwamapolisa lusaqhuba. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uhambele eFriday KwaZulu-Natal kwintlanganiso ephakathi kwamafama neenkokheli zomthonyama kulandela inkxalabo ngobusela bemfuyo nolwaphulo-mthetho oluqatseleyo. Intlanganiso iza emveni kokuba kusabalele iintetha zokugetyengwa kwamafama amhlophe. Baphokoze iintliziyo zabo abahlali basehlobane eFryhead kwiphondo laKwaZulu-Natal ngethuba umphathiswa uSenzo Mchunu ehambele le ndawo kuphathelene nolwaphulo-mthetho olugquba ngamandla. Baningi abantu la lapho hlala imfuyo ayihlali ngamakhebuli kagesi awekho zimpompi zamanzi ziyakhishwa. Siyethemba ngoba ukhona nje ngoba ufikile kukhona okuzokwenza iFriday sikwazi ukusizakala. Awuhlulwa lutho kodwa ngiyethemba ukuthi lokho sengikubeke phezu kwetafula akukuncane kodwa nje sifuna ukubuyisa ama-investor but akwazi ukufaka imali kuthiwa kuyagqekezwa. Umphathiswa uthi kuza kufuneka ebuyile kule ndawo ukwakha ubuhlobo neenkokheli zomthonyama kwaneCogta.
So they've got several complaints here. We addressed all of them, and we will be channeling some of them from some of my colleagues that deal with those relevant issues. But some of them are going to cause me to come back, especially those relating to the need for a relationship, working relationship between COGTA and police. Umchunu kwathe yona ngxaki emandla intswelangqesho nefuna ukunikwa ingqalelo. Usapho lwalo wayesakubanga usekela mongameli weli umnumzana David Mabuza libhengeze kuba umngcwabo kaDidi Mabuza uza kuba ngomgqibelo weveki ezayo, ukanti iqela le-ANC libhengeze kuba kuza kubanjwa iinkonzo zezikhumbuzo ezahlukeneyo ngelihlonipha umnumzana David Mabuza ngolwesine weveki ezayo. Oku kuvele namhlanje ngethuba iinkokheli eziphezulu eburhulumenteni kwakunye nosekela nobhala wokuqala we-ANC unkosikazi Nomvula Mokonyane bebetyelele usapho lukamfi uDavid Mabuza eBabathini eMpumalanga. Asathe gqolo ephokoka mbombozweni yamazwi ovelwano emva kokusweleka kwalowo wayesakubanga usekela mongameli weli umnumzana David Mabuza. Ukanti ngale njikalanga usapho lukamnumzana David Mabuza luvakalise ukuba uDidi Mabuza uza kubekwa khaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo weveki ezayo. The family has agreed that the funeral of the late Deputy President of the Republic of South Africa and that of the ANC will take place this weekend on Saturday, the 12th of July. Ukanti iqela le-ANC livakalise ukuba kuza kubanjwa iinkonzo zesikhumbuzo ezintathu ezahlukeneyo ngolwesine weveki ezayo ngelinika inhlonipho kuDidi Mabuza. The ANC in Mpumalanga will be organizing various memorial services across the province in the 3 regions. The ANC would also be putting its own condolence books around the province. The ANC would coordinate with various other provinces and will put together an operations center for all provinces of the ANC to communicate through the office of the Provincial Secretary of the African National Congress here in Mpumalanga. Unkosikazi Mokonyane uthi urhulumente kwakunye nosapho ngabo abaza kunika umkhombandlela ngenqanaba lomngcwabo waseburhulumenteni aza kuwunikwa uDidi Mabuza. As you know, the deputy president, it's difficult to say the former, the deputy president passed on having been a former deputy president of the Republic, and therefore all that is befitting for any official of the state will also be bestowed upon him. Bonke ke abantu abathe gqolo beyokuvela kusapho lukaDidi Mabuza bathi uDidi uyithungile injobe bandla kwaye uza kukhunjulwa njengesitaka ebesizinikele ukuguqula impilo zabantu ingakumbi impula zikalujaca. Ulukhanyiso Mhlawuli noneminyaka engama-34 waseRoodeport kwintshona yeRhawute uthi wabhengezwa njengongasekhoyo lisebe lemicimbi yezekhaya kwaye oku kunefuthe elibi kubomi bakhe. Kungoku nje uMhlawuli ujengene nengxaki yokungakwazi ukufumana iinkonzo, ukuqesha indawo yokuhlala kukwanzima nokufumana umsebenzi. Uthi kudala ezama ukusombulula le ngxaki kwisebe lezekhaya kodwa nangoku ayikasombululeki. Le ngxaki kaLukhanyiso Mhlawuli yokuchazwa njengongasekhoyo lisebe lezekhaya yenzeke kunyaka ophelileyo. uLukhanyiso uthi uyaziswe kunyaka ophelileyo le ngxaki yokuba akasekho ngethuba ekhangela indawo yokurenta kwaye ngokweenkcukacha-manani baninzi abantu abathi bazibhaqe bekule meko nethi yenziwe ngempazamo lisebe lezekhaya kweli loMzantsi Afrika. I think that was a shock of my life. I think I nearly died there. Yeah. For real now, but yeah, no, it was a shock, and at the same time, I think the biggest problem is when I ask the question to say, okay, who killed me? How am I dead? And then it's a blurry answer. I'm not getting a proper answer to say, oh no, you died, and this may be probably a photo. This is how you died, or whatever. But yeah, no, but it's definitely devastating. uLukhanyiso uthi ubomi bakhe ngoku bunzima. That's the worst thing ever, because I mean, like in life, you really do want to get the nice things, you know. But I can't even, because even the other day I applied for a car, I still couldn't because it says I'm deceased. Rental, I still can't get it. And I mean, like, okay, I have a small family, but we're planning to move a bit out of Joburg, but I can't do that now because I think the main aim was to get away from the city, and we can't get approval.
I have to be stuck in Joburg for until whenever Home Affairs decides to, make me undead. Ingcaphephe kwezomthetho weli umnumzana Angelo Dube uthi uLukhanyiso kufuneka aye kwiinkundla zamatyala ukuze ilungiswe le ngxaki. And it can also request an investigation into how this error occurred, which will then require the Home Affairs Department to touch base with other entities such as the Master of the High Court to check if the matter was reported to them and if there is an estate to be or that needs to be administered there. This will be part of the investigations. Isebe lezekhaya liziphendulele ngelithi lizokwenza uphando ukuze ilungiswe le ngxaki kwaye ayizothatha neeveki ezimbini ingalungiswanga. Libekwe kwikhaya lalo lokugqibela namhlanje iqala lomculo womnqunqo uFezile Feya Faku eGqeberha eMpuma Koloni. Kwinkonzo yakhe yomngcwabo uchazwe njengomntu ebezinikezele ngokupheleleyo kuthando lomculo. Usapho izihlobo nezalamane zikaFezile Feya Faku zithe ndlelantle kwiqala lomculo wejazz nowazenzela indumase ngothando lwakhe lokusebenzisa izixhobo zomculo ezifana nexilongo kunye nengxilimboma iflughorn ke ngabula makhumsha. uFeya usutywe kukufa kwiveki ephelileyo ngethuba ekukhenketho eSwitzerland. Ebesithi xa ubuya esikolweni uFeya enexilongo lakhe bethanda kulidlala. Ethi xa ndibuya ephangeli ndifike le ntwana ibhithi ngexilongo ndiselambe ibhithi ngexilongo ibhithi ngexilongo yona le ntwana kwethini khawuyeke ukwenza ixilongo. Babolekele ngeqonga ke abamaziyo lokaFaku bephawula ngoluthando lwakhe lomculo womnqunqo. Feya used to accompany me to my karate and table tennis sessions at the Hosa Recreation Center. He would also say, I'll never do karate, no table tennis. I'll stick to music. Abebesebenza naye ke licandelo lomculo bathi yiminyaka eliqela betshintsha amaqonga kumazwe ngamazwe efundisa nabo banomdla kwesi sakhono. Ndifike ngo-1990 phaa e-University of Natal ndiqale ukumbona uFeya ngelo xesha. Sithetha ngo-1991 sithetha ngo-2025. It's almost over 30 years. 30 years music, 30 years yengoma. uFeya wazalwa ngonyaka ka-1962 ze wadibana negongqongqo lokufa ngomhla wama-23 kuJuni walo nyaka. Phumla ke Mcirha noJawolo uGqatso ulufezile. Uncotyiwe namhlanje imibongo noneminyaka engama-21 kunye nobudlelwane Makroti obeneminyaka emithathu eMqanduli eMpuma Koloni. Esisibini sisweleke ngethuba lezikhukhula zakutshanje nebezigubungele idolophu yaseMthatha. Olusapho lwakwaMakroti luthi lusothukile nangoku indlela abantwana babo abasweleke ngayo. Aba bantwana babini bakwaMakroti basutywe sisikhukhula ngelixa bekwikhaya likamama wabo eSlovo Park ngomhla we-10 kwinyanga ephelileyo. Usapho luthi lunxunguphele ukulandela esi sihelegu singaqhelekanga. Umphakathi lo wonke usingqunguleyo apha kule area lapha eCesu wothukile kakhulu. Siyaqonda khona uba sisithwakumbe esiye sehlela wonke umuntu phaa kulaa ngingqi yaseMthatha. Usapho luthi umntana wesithathu uLiqhawe noBhubhe kunye naba babini khange abe uyabekwa ngenxa yokulibaziseka kweenkqubo zikarhulumente. uLiqhawe ke Makroti akayophatha ndiphasela yale mizimba naleyo ke nxa imigqaliselo karhulumente siyeke sanyamezela, kodwa ke yenye yezinto leyo esibangela into yoba singonwabi kweli khaya. Umama kaLiqhawe uthi amagosa karhulumente alibazise ukunikezela ngomzimba womntwana wakhe ngelithi
kufuneka enze incindi yofuzo uqinisekisa ukuzalana. Kuthiwe mabenziwe i-DNA. Ndithi ke ngoku i-DNA njani umntana sendim-identifyile esenantsikeni ese-AVBOB. Wavele yena wathatha ifowuni wafowunela i-AVBOB. Ugqiba kwakhe wathi makulo muntu athetha naye wase-AVBOB wathi yiza ubuyisa lo mzimba ugqiba uthatha apha uliqhawe makoti. Wathi umuntu ose-AVBOB ngondimvayo apha efowunini wathi makuze ifemeli le ka-deceased. Xa ebeka ifowuni wathi mama kuhamba mbonantsika mbosayinela laa mzimba ubuye uzapha eforensic. Ndathi andizi. Abahlobo bakhe bathe ndlelantle. Sithi ngxe kusapho lakhe ngentlekele eya kuwapholisa kudala amanxeba ekhaya. Sithi ngxe kusapho lakhe ngelifu elimnyama. Sithuthuzela izikhalo ngobomi bale ntwazana. Sigqithisa intlonipho kwikhaya lakhe. Sithi halala qhawele sizahalala. Yinterha mncebelele iyo. Usapho lufuna ubulungiswa. Kumbejembeje eGreyville eThekwini namhlanje kumsitho womdyarho wamahashe ophawula iminyaka 129 iHollywood Bets Durban July. Lo msitho ukwadume ngoosaziwayo abashiyiselana ngefashoni nonyaka nje umxholo uthi Mzansi Marvel yaye injongo kukubhiyozela inkcubeko yoMzantsi Afrika etyebileyo. Bathe kratya ku-40,000 abathandi bomdyarho wamahashe iDurban July abachithe ixesha labo kwindawo yaseGreyville eThekwini namhlanje. So the Marvels of Mzansi basically is a celebration of South Africa at large, and we've allowed the designers of South Africa to actually showcase to us what they deem as the wonders of South Africa, the beautiful sides of South Africa. Lo msitho ulithemba lokufunqula uqoqosho lwephondo. Lastly, we're breaking even with the devastation of COVID-19. We are now going beyond that, and what you see here, we are going to be seeing also in Dundee in the last Saturday of this month, actually on the 19th. Kambe usaziwayo bakhuphisene ngesinxibo esihambelana nomxholo obhiyozela inkcubeko yoMzantsi Afrika. Craig Zeke uphumelele iDurban July yakhe yokuqala ngokukhwela ihashe uGive Me the Green Light oqeqeshwa nguDiane Kenmeyer. Kakhulu ke mamqwathi nomamzangwa kwidesika yendaba ndiyakubulisa nawe bukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam le mozulu bethula igama lam ndikuthabile inzwakazi yabathembu mvanje kaloku nansi ke imozulu bethula masiphawule kaloku ngomfanekiso wokuqala ke nawe kaloku lo mfanekiso wethu uyagxilisa ngokubanzi kwiziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika uphele uyawuphawula ke mzontsundu apha ekhaya uba noko kucweke kamnandi nokuhlaka khona amathuba emvula khatshwa ngumoya obhudla ngamandla nezontshizane futhi kududuma mpela phaa ngomso kwasekuseni kuyabanda ePriska ngala 4 degrees bahambe nemva kudlala ngomso futhi kunethe kusibekele impela pha beyivala beyisonga lamini ngeshimi nje elinyanye wona ke amaqondo akho mbukelo wama ekhaya aphansi naphezulu sivula kaloku pha ephondweni lokuqala kuSempuma Koloni ngamandla futhi kwincam nombindi welaphondo kuyabanda inkwanca pha eKaladokho ekuseni futhi lezo mvula napha eMonto eMdantsane futhi kusabanda futhi kunethe nje yonke lamini ngomso ngayekela 12 degrees bethu ekhaya cingombe kokubanzi ephondweni elise Freystata elophondo ke bukelo wam lizinze kumbindi apha eMzantsi ngamandla futhi kwincam yelaphondo indawo esifana phalo Welcome nazo zonke futhi ezonginqe bawuswa ingqele kakhulu phaya ngalo kaloku elaqanda kanti ke baphila kanje phaya ephondweni elisentshona Koloni imbukelo wami ekhaya ngamandla futhi kumpuma namazantsi welaphondo Oudtshoorn kwasekuseni futhi kungabanda kakhulu futhi kududume kunethe ngaye kaloku la 7 degrees zebenje bona ephondweni eliseNorthern Cape ngomso ngamandla futhi amazantsi welaphondo ndawo ezifana phalo koSutherland ekuseni futhi ngaye la 2 degrees napha koCalvinia futhi inkwanca nenqele ngesihlanu bukele ekhaya baphila ngolu hlobo bona ephondweni elizinze phaya Northwest ngomso ngamandla futhi kumantla welophondo Mahikeng kuyabona phaya ekuseni kakhulu futhi ngaye la 2 degrees naphaya koRustenburg lo maqondo phansi asafana futhi ngaso kaloku futhi eso sibili bethula makakho kubanzi futhi apha eGauteng kulapho thina sikhoyo ngabo lo mzuzu incam ke nombindi welaphondo futhi kuseJohannesburg phaya koSoweto futhi Alexandra naseSprings ekuseni futhi meko phana nenkwanca echwechwe ekuseni ngaso kaloku bukelwam eso sithathu bethula kaloku masinyukeni apha kumantle eMzantsi Afrika
ngamazantsi welo phondo futhi ibilabile ekuseni ngayela 5 degrees nakwimpuma elaphondo futhi pha eLimpopo phalaburo neziphaluka khona inkwankca xa bevuka ekuseni sehle njalo futhi ngokubanzi pha ephondweni elisempumalanga ngamandla kwintshona elaphondo emalahleni kwasekuseni futhi ngo4 degrees napha kweEmelo la meko imandundu iphinde bemaxongo kakhulu ngenxa yengqele kaloku ka3 degrees vuma apha ekhaya ndivale ndiso ngephaya kaloku KwaZulu Natal ngomso futhi amazantsi welaphondo Pietermaritzburg ekuseni ngo5 degrees napha eThekwini futhi kuyabanda nemvula pha yonke sithe xhaxhe lantsasa ngo12 degrees bethuna mna ndikuthele kangaka xesha lemyobe. Goku sineshiya nobumbethe-mbethe bomsitho iDurban July kamnandi mawethu.